Halo guys, hari ini aku bakalan beli sama kalian. Kalau aku udah tuh bakalan beras review. Aku tahu ini emang suara asliku, tapi aku pakai versi cowok. Karena kalau dilihat, kalau aku versikan dengan cewek, kalian nanti kejut kalau suaraku bakal serak. Aku langsung aja kayak youtuber lain pas pakai sedangkan aku langsung pakai suara asliku yang lumayan bagus. Ya pokoknya suaraku kayak bisa. Ya udah tanpa berlama lagi, ayo kita mulai. Ini adalah Iwana le, komen manis le, duka susahmu anda di tengah ye. Aku jadi gimana kelihatan kita udah putus tapi ku masih sayang. Maka namanya kelihatan aku masih belum nggak bisa. Na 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 na. Ha, ha, ha. Itu tadi versi gue ya tapi coba itu bukan saranku. Ya udah deh. Gimana le, komen manis lebih kesesat dari ayahnya. Aku jadi gimana no jatuh pula itu sarafiku. No tadi aku gak sengaja guys. Tadi gak sengaja, bukan berarti aku sengaja. Jadi tadi gak fokus, ini juga nge-lag amat. Tuh aja gak jatuh. Tapi ke saya suara motor itu menurut sekolahku ya. Maksudnya di rumahku bakalan Amerika saja gitu. Ya tadi aku jatuh benar. Ya dari suara asiku. Ya halo guys, jadi hari ini aku pengen bilang ini serius reviewku. Maaf suara kayak ya terus kejepit. Maaf dah, tapi emang gini, abaikan saja suara guguk ini ya. Ya abaikan saja suara guguk ini. Oke, jadi terima kasih. Serap di gaji. Ya, jadi suara kan tikus sama aku tengok. Nih, ya udah deh. Ini suara asliku ya. Suaraku maaf serak. Sampai masak serak sih. Ya udah deh. Mengserak. Memang serak ya guys. Maaf ya, memang serak. Aku gak terlalu bisa. Oke.